Yesu akubwera posachedwa, owaima pakomo wayandika, wondikonzekera kukumana naye, dzamona ndekha Yesuyo, ndekha maso ndi maso, dzamona kaine mpulumusiyo, dzamona nkhope yake yokongola, dzamona ndekha Yesuyo, ndekha maso ndi maso, dzamona kaine mpulumusiyo, dzamona nkhope yake yokongola, dzamona ndekha Yesuyo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu, Danieli Muyuda, believer, lero pa 2 March 2023, zochitika masiku wotsiriza. Believer, ndivomerezeni kuti lero tiombe mkora, timalizitse, tikwangule, endi tichite mopasa. Buku iyi ya Danieli takambirana zochuluka buku limeneli. Buku iyi ya Danieli mwadzadza minofu yambiri mbuku iyi. Buku iyi ya Danieli ikutipasa kuti kodi tikamati uyu ndi Muyuda, ndi munthu opemphera, adzikhala bwanji. Chapter 1 ife taona munthu opemphera asamangodya, asamangokhala onga chikunja. Adauza mfumu aja kuti idzidzi ife sitimabhudula, sitimamwanawo, ni adadya masamba nkunenepa. Tinakambana zimenezi. Mchapter number 2 tinamuona ife tikamati uyu ndi believer, ndi Muyuda, amagwada, amafulumira kupemphera zinthu zikavura. Believer tilimodzika, timafulumira kugwada, sala kudya ndi kupemphera kuti yankho ipezeke pa chimene takumana nacho. Chapter 3 tinaona ife kuti dziko kuno zedi diabu amafuna kuti tidzimulambira, pali zosemasema, pali dzimafano, koma tinaona ife Ayuda akukana. Ichi sitimalambira chimenechi. Haleluya. Ndeti naona ife masabutopiki, sara ya wake, kulimba mtima wa Ayuda. Believer, ukamakhala wene kuzidziona kuti Mulungu amene sara ya wake, khala wolimba mtima chifukwa zogwadazazo zilipo. Anthu akhoza kukubweresera njoka kuti ipembedze, kana kuti idzidzi sitimadzipembedza. Believer, ndati ndikuomba mkora, tukwangula, tumalizitsa buku la Danieli. Kana dzimilungu zakumtundu, kana zifano zosema, kana ena mpanga business koma muli ndi dzimangwala, ndimati nene ukulambira chosema, kana ndiwe mwana wa Yawe, kana ndiwe mayi wa chigwirisano, kana bwanji banja lako ikuyendera mankhwala, dzimafano zosema chinzimu cha Nebukadneza. Ndikunena ndi angara enzimangwala, kulambira chifano, kulambira chosema. Moti mulambire mwini olenga mtengo, olenga dzimitengo, mukukalambira mitengo. Muganiza Ambuye atithandize kwambiri, Mulungu atithandize kwambiri. Mwana Mulungu taphunzira zambiri ife mbuku limeneli. Ndedzulo timayipenya kuti kuli nkhondo ku dziko kuno za ana Mulungu.
zonuna zabwino zimene timakumana nazo Satana zimamunyasa. Mtendere umene tili nawo Satana ukumpereka, kukwezedwa kwathu Satana zikumpereka. Ndetsulo Mulungu amatilankhula kwambiri vanona kuti kukweza azikwezedwa na Mulungu. Tinatsindika kuti makampani ambiri alowa pansi chifukwa chakuti akweza dzimba la nkhondo, akweza dzanthu zosapemphera. Dziko langa ikadakhala ine president sindikadayang'ana PhD ka master's degree nkadayang'ana anthu amene ali Mulungu. Mundimva? Chifukwa kukhala ndi Yesu, amene ali ndi Yesu amapambana wa masters. Chifukwa Yesuyo ndiye nzeru zonse, chiyambi cha nzeru nkuopa Mulungu. Akhoza khala nayo PhD kapena master's degree koma ngati alibe Jesus ndiye kuti ngopelewera. N'chifukwa chache dziko ikulowa pansi, anthu amene kupatsidwa akhale patsogolo alibe Yesu. Hallelujah. Wina ali abusa ena opemphera wanso auchitisa manyazi zona. Anzathu enanso pemphera Mulungu adakupasani danga mudakhala patsogolo simukuchitanso mulongosoka mutinyozesa kwambiri. Adakupasani kaudindo ndinu director mutsogolere vanu, koma zimene mukuchitanso phada mwamba nyozesaso anthu opemphera. Intercessor timutenge apa udayambaso zako matichitisa manyazi bwanji mwanyozesa dzina la Mulungu. Ndimafuna ndinene kwa mabwana onse, si onse amene angachita dzomba mbwana, ena wakudangwa chenjerera kumidima, koma ndimati ndipemphe kwezana anthu amene ali Mulungu. Dariyo adachizindikira wayenera kukwezedwa ndi Danieli. Number 1 akhale Danieli. Olochidafuna mdziko anthu dziko la Babeli lidagwedezeka gbede. Waye Danieli gbede timpezera chifukwa gbede tingamuphe bwanji gbede chinzimu cha ufiri chidalowa. Ndedziro Mulungu amatilimbikitsa ndikamba ndi ena amene mwakwezedwa. Ena mwakwezedwa last year, ena mwakwezedwa chaka chino. Tamverani, sakukondwera Satana. Kuli mamiringi dziwanda dziukumana amene tithane naye bwanji. Langizo amene Mulungu anatipasa dzulo usatambalale. Fuka ena akakwezedwa amadzatambalala, amadzakusiya kupemphera, kusala kudya kuchaso kukusiya. Ndikakoti shipi kachibwenzi kenika mpaka na kupemphera kuyiwala pogona ndipo dzuka adasiya bwanji ndapata ndapesa. Tamvera akukambirana mababironi kuti akukhumudwisa. Pempherabe salabe kudya endabe Mulungu usabwerere mbuyo. Ena asadakwatidwe mena nkapempherera baba kusala kudya pa wiki kakangati ma intercession onse kungowaridwa kamphaso konse kaja kulimbikira konse kuja. Munthu afika porambalala sakupempheranso olo chakudya kuchiphika adasiya kupemphera. Why? Akuti basi ndapeza nditambalale. Ndimati ndinene akukambirana mababironi, akukambirana zoti akulodze, akukambirana zoti akuchosese, akukambirana zoti akumvese kupwereka. Usatambalale, dzuka, pemphera, sala kudya mpaka nakubwera kwa Yesu. Usatambalale. Ntchito wangolowa kumene usatambalale. Wangokwezedwa kumene usatambalale. Chibwenzi changu yamba kumene usatambalale. Wangokhosa kumene mayeso usatambalale. Angukusankha kumene usatambalale. Chifukwa mababironi akuyipidwa nawe. Zochitika masiku otsiriza. Mwana Mulungu ndivomerezeni ndichite mopasa kwambiri kuyambira chapter number 7 mpaka na chapter number 12. Tingotenga monunamo minofuyo. Siringabwerezese chaputala. Tingompa nkora kuti masiku anotsiriza kuchitika zinthu. And zonse zimene ziuchitikazi ziutsimikizira kuti Yesu akubwerapo mpano.
diso lililonse lidzampenya. Akubwerapo mpano Yesu kudzatenga olungama. Akubwerapo mpano Yesu kudzatenga oyera mtima. Pampano akubwera. Haleluya. Zizindikiro zaonekera kale kuti Yesu abwerapo sachedwa. Taona kale zizindikiro zonse kuti Yesu abwerapo sachedwa. Akubwera. Believer, zimene malemba danena kuti mudzaona izi maso athu taona, endi zina zimene zikuchitika believer ndikukwaniritsidwa kwa uneneri. Mavuto amene tikumana nawo ndi uneneri wa Danieli ukwaniritsidwa. Musaganize kuti zikhoza kulongosoka mwa izi. Uneneri ukamakwaniritsidwa believer, zopweteka zowawa ana Mulungu amakumana nazo. Mene zilili mu believer, maulosi aja aukwaniritsidwa. Mene tikudusiramu ndiye kuti nthawi ya pansi pano yatha. Simungazifananise, simungazibwezere. Ai thayaka muzibora. Ai thaya bakiri bora. Ai thaya pingu bora. Tinena mene mutinena. Ai thaya bitala bora. Thawi inoyo bora. Believer, ndimafuna ndikutsimikizeni mauneneri akukwaniritsidwa. Zimene Bible idalemba zikukwaniritsidwa. Mundimvaka sifuro ya olamulirayo. Sifuro ya mfumu yanu. Sifuro ya mbale wanuyo. Sifuro ya ena. Ai zikukwaniritsidwa zimene Bible idanena. Zonse zili mtanthauzo. Yesu akubwera. Akubwera. Munthu amene udankhulupirira kwambiri kuti akhoza kukhala thandizo si thandizonso. Why? Yesu akubwera. Akubwerapo mpano. Akubwerapo mpano. Akubwerapo mpano. Mwana Mulungu zochitika zambiri pa dziko pano. Anthu kudzikonda, anthu kukonda ndalama, chikondi chachibadwidwe kutha, mpaka na anthu kulumana, anthu kuphana, alense afuna kutchuka. Why? Akubwera Yesu pompano. Chapter number 7 chikutipasa ife zinyama zikulu zitatu. China chachita kuchifotokoza kuti chinyama chopsa chilibe dzina. Chinyama choyamba akutipasa kunena kuti ndi mkango. Chioneka ngati mkango. Oh haleluya. Chioneka ngati mkango. China chicha chioneka ngati chimbalangondo. Chinacho chioneka ngati nyalugwe. Chinacho akuti chopsa kwambiri. Ndedzi nyama zonse zadadzigawa ndi mafumu. Ufumu oneka ngati mkango, ufumu oneka ngati chimbalangondo, kudzabwera ufumu oneka onga nyalugwe, komanso ufumu wopsa kwambiri. Chinyama chimene chopsa kwambiri chokhala ni mano achitsulo mkamwa. Oh haleluya. Zonse zija mwana Mulungu chapter number 7 aufotokoza kwambiri za mafumu. Ufumu wa Chibabironi uli mmenemo. Ufumu wa Amedi ndi Aperezia uli mmenemo. Ufumu wa Chiroma uli mmenemo. Nanga tichite kutchula ichi. Oh haleluya. Believer, tinakambirana kale tikuomba nkora. Ndimafuna ndikuwuzeni ufumu wa nyalugwe chifukwa wabwerezedwa kwambiri. Chapter number 8, number 9, dzokha kubwereza zomwezi zofanizira zinyamanyama koma kukamba mafumu. Tilonse mwana Mulungu, nyalugwe ndi kanyama kachangu kwambiri pochita zinthu. Nyalugwe amasakasa. Nyalugwe mmodzi akhoza kuononga kuposa mkango. Nyalugwe
mukozopeza nyama zambiri zagwa koma ndani agwetsa nyalugwe kuthamanga changu kwambiri ndi analipa saife kuti nyalugwe amamfanizira ndi Alexander uja wamkulu amene muzaka zochepa adaononga, adagwetsa, adavulaza mpaka nakutenga ulamuliro. Alexander the Great. Hallelujah. Ne mafumu aja machita kutani, ukatha ufumu ndikubwera wina, ukatha ufumu ndikubwera wina, kugonjetsedwa ufumu wa Chibabuloni ena ndikutenga mbali, ena just kugonjetsedwa zimayenda choncho. Kureko zinazo zachitika kale. Ulosumeno wachitika kale. Ndeti maufanizira ndi zimene adalota Daniel mfumu Nebukadnezar chapter number 2 amakambaso za mafumu. Chapter 7 chimagwirizana ndi buku la chivumbulutso. Chapter number 13. Apapa kudzionetsera zinyama zonsezo koma kuchivumbulutso amangonesa chinyama chimodzi koma chokhala ndi miyuti yolekanalekana. Choneka ngati nyalugwe, choneka ngati mkango. Bilifa tikuomba nkora pamenepa. Tikuomba nkora pamenepa. Kuipa kwa mafumu akukuyerekezesa ndi nyama. Mene mkango mayipira akupaso ufumu unakuti ndi ufumu wakuti. Mene chimpalangondo chilili ndi ufumuso. Chitose bwana Mulungu mene chinyalugwe chilili ndi ufumu. Ndakuti ufumu wina umene udzagonjese nyalugweyo ndi ufumu wopya, woipa, wankhanza, wonyansa umene zidachitikadi. Hallelujah. Ambuye alemekezeke kwambiri. Ndechaputala 8 ife tinaona nkhosa ndi tonde. Maufumu akungobwereza dzokhazo nkhosa ndi tonde. Tonde. Ambuye alemekezeke. Nyanga yacho kuchoka nkuphukapo ina. Buku la Danieli amakambabe mafumu kuti udzatha udzabwera wina, otere udzabwera wina tsutsana ndi awa kulumana. Pakuonekabe mafumu a Chibabuloni, mafumu a Perezia, ufumu wa Chiroma, mpaka nakumalizisa akumangobwereza zokhazokhazo. Endi nkhondo zinazo kulimbana kwinako pachitika kale. Kudachitika. Mukamawerenga church history zambiri zachitika. Zachitika zambiri chifana kuti Yesu akubwera pompano mwana Mulungu. Loleni ndipaze kwambiri tati tikuomba nkora sitikuchedwa apa. Hallelujah. Chapter number 10, 11 ndi 12. Kwambiri ife tinaphunzira kuti kumapeto kwa ntsiku, kumapeto kwa masiku akubwera kwa Khristu kudzachitika zinthu zambiri. And ife tinawerenga buku lija la Timoteyo kuti kudzachitika zinthu. And zinazo tazipenya kale. Ndeti manena kuti munthu adzakhala odzikondeka, kukonda kwambiri mutu wake koposa nsake. Akhoza wina ufani njala koma ndalama zonsezo kuti ndikakonzese mutu mwanga kudzikonda. Njala yafika pa wesi wina kugona nayo mpamene wina kuti ndili ndi masauzande thumba ikhoza kukwana koma milomo yanga sindapake. Zala zanga zatha ndifuna ndigulire zina. Tsitsi la m'maso lalitali kuoneka ngati kuduka ndifuna ndikayike ina. Wina kugona njala February March sidziuyenda. Pamene wina unena kuti koma milomo iyi ndi mutu mwangamu ndikonzemo. Masiku otsiriza, masiku akumapeto, zochitika kumapeto. Anthu adzakhala okonda ndalama, anthu adzakhala odzikonda okha, ana kusamvera kuabala, mwana kumadabwa nayi mwanangayi bwanji biliva musadabwe. Masiku otsiriza ana sadzamvera, ana adzakhala lobodoka, ana adzaloweda viwanda, ana adzakhala okonda zawo akumatsanzira anzawo ku skulu maboding, ana afika pa chibandubandu, ana afika pa chirombo. Yesu akubwera. Yesu akubwera.
Ambuye tithandize. Ndema a Mulungu akunena kuti kumapeto kwa nthawi Daniel kuchita kunenetsa kumapeto kwa nthawi. Chapter number 12. Tadalitsika napo kwambiri pamenepo tawerenganso nthawi yayitali. Chapter number 12 ndeti pamalizise basi. Oh hallelujah. Chapter 12 nthawi yachimaliziro mawu atsekedwa. Ndipo nthawi yomweyi adzauka Mikaeli kalonga wamkulu wakutumikira ana anthu a mtundu wako. Ndipo padzakhala nthawi ya masautso sinakhala yotere kuyambira mtundu wa anthu kufikira na nthawi yomwe ija. Ndipo nthawi yomweyo anthu ako adzapulumutsidwa, yense amene ampeza wolembedwa m'buku. Ndipo ambiri a iwo ogona mfumbi lapansi adzauka, ena kunka ku moyo wosatha ndi ena kumanyazi ndi nyozo wosatha. Ndipo aphunzitsi adzawala ngati nyenyezi kwa thambo, ndi otembenuza ambiri atsate chilungamo ngati nyenyezi ku nthawi za nthawi. Koma iwe Danieli, tseka mawu awa nukhomere chizindikiro buku mpaka nthawi ya chimaliziro. Ambiri adzathamanga chauko ndi chauko, ndi chidziwitso chidzachuluka. Oh hallelujah. Verse number 10 tinakhalaponso kwambiri. Verse 10. Ambiri adzadzitsutsa ndi kudziyeretsa nadzayesedwa ndi moto. Koma oyipa adzachita moyipa, ndipo palibe mmodzi wa oyipa adzazindikira, koma aphunzitsi ndiwo adzazindikira. Mwana Mulungu, tikuomba mkora tikumalizitsa. Loleni tingufika apa zinthu ziwiri zofunikira kwambiri. Verse number 1 akufotokozera kuti kudzakhala chizunzo. Dere tikamazunzika, akamatiseka, akamatinyoza, akamatipasa mayina atsopano, pilifera pasudwa mayina atsopano. Tanyozedwa ife, tatukwanidwa chifukwa cha Khristu. Ndiye kumarayo akuti sangalalani, kondwerani. Chapter number 5. Tikamalenga verse number 11. Sangalalani, akakunyozani sangalalani, chifukwa mphotho yanu njayikulu mmwamba. Sakuomberani m'manja, adzikunyozani, adzikutukwanani, adzikunenani mayina achipongwe. Mayina achipongwe adzibwera, adzitinyoza kwambiri. Zikamachitika choncho ndiye kuti dziuyenda. Akamatitukwana ndiye kuti dziuyenda. Akamatinyoza ndiye kuti dziuyenda. Hallelujah. Now nena kuti pa verse number 2 akuti iwo amene adagona mfumbi adzaukitsidwa, lipenga lidzalira, anthu adzapita ku ulemerero. Ndipo kumeneko kukachitika zinthu. Takambena zimenezi mwana Mulungu. Takambena zimenezi mwana Mulungu. Mtendere kumeneko. Pamodzi ndi oyera mtima wonse kukacheza nawo. Ena riyayi ine ndifuna ndidzakacheze ndi Yudasi Iskarioti. Ndidamva zimenezi. Zidandidabwisa kwambiri kuti inu mukufuna Yudasi, mufuna mukaphunziremo chani? Herod adakuzani ndani kuti Herod anawo paradiso? Koma ambiri dati Danieli ena David ena Mordecai ena Estere inde ena Abraham. Oyera mtima ena tikoma Petro ena ndifanika cheze ndi Yohane. Ambuye alemekezeke. Neti nawerenganso kwambiri takhazika kwambiri pa verse number 4. Kuti kumapeto kwa nthawi, kumapeto kwa pansi pano, chidziwitso chidzakula. Chidziwitso
Ife tinachiona chidziwiso kuti chapita patali. Endi zimenezi mwana Mulungu Danieli ankaziona kulibeko mafoniwa mawayilesi kulibe. Ndiye mukaiona nthawi kuchokera nthawi ya Danieli mpaka napano kwachitika zinthu. Matekinoloji amene afikira pena chidziwiso chakwera. Chafika pena chidziwiso mwana Mulungu. Zochitika zinthu zitili kumapeto. Tili kumapeto kwa nthawi. Moti zikamapita zaka zina kutsogolo ku 5 sindikudziwa kuti zidzakhala bwanji. Sindikudziwa chifukwa chidziwiso chikumakula chikumakwera chaka ndi chaka. Titonse pirifa. Mene akonzera kompyuta, mene akonzera phone. Bwa chidziwiso chafika pena. Chafika pena. Ni manena kuti kalelija ukhoza kulankhula naye phone munthu kumulembera message kani mkazi wa mwini, mamuna wa mwini, mamuna wake osadziwa. Koma lero bwa zimene mukucheza ni mkazi wina ukhoza kupanga plani kuona ma message anu onse. Olo mafoni timayimbira nawo. Halo, uli pari? Umandiwaza zonse zicha mukamapita kumakampani a ARL kaya TNM zonse zicha mapanga record. Endi arade azifuna kufufudzeni adzapeza zocheza zanu zaphada. Adzakugwirani. Moti maodini akamangwira munthu kuti uyu ndi Tchale, uyu ndi mbava, amangwira pamene pozidziwiso. Mpaka namene ndalama zikuzemberesedwa amatha kuona uyo mpaka nakhosa kumona uyu ali apa uyu akupita. Zonse zichapirifa zochitika masiku akumapeto. Masiku akumapeto. Lero bwa video call waku America na ku Malawi. Halo, uyu ni mwana wanga uyu awa ndi amuna anga nimagwira ntchito kuno. Ona limene ndikugwira ntchito anthu akujambula zimenezi. Ndikugwira ntchito kwa mzungu, chinyumba chimene ndikugona ndi ichi, nimagonera kwa mkuno. Waku Malawi kuno kuona mzanga anthu uyu. Wina sadafike ku Durban koma nima video call taonako kale ku Durban. Ku UK sinapiteko koma nima video call atijambulira anthu. Pano ndili kuntchito mayona UK tafikako chidziwiso. Taona ife ma building aku America. Tili madzi mwana Mulungu. Izi zikuchitika chifukwa cha tili kumapeto kwa nthawi. Kumapeto kwa nthawi. Nawo madokta abwa zidziwiso zafika pena. Ngakhalanso ku midima yabu Satana nayenso avumbulusa zache. Vyasinga ngakuti kauli kuti kandidzakusira mankhwala konko. Tili masiku otsiriza. Chenjezo langa tinkakamire Yesu. Kuchitika zinthu tinkakamire Yesu. Tinkakamire Yesu. Timpembedze Yesu. Tisachoke pamaso pa Mulungu. Danieli adaona kumapero zinthu zidzafika pa wesi. Danieli adaona kumapero zidzafika nthawi zosakhala bwino. Danieli adaona chidziwiso chidzafika pena. Danieli adaona lero mayi woyembekezera amachita kudziwira kuti mwana ali m'mimba mwangayi ndi wamamuna kapena ndi wamkazi. Chidziwiso. Mpaka nadiabu ambaso kupanga anthu apadera. Kutenga masperm samamuna ndikusakaniza ndi zachizimayi ana kubadwa. Tiyeni mudzangogula ana kuno. Funa wamkazi kangompeza mushobo kungogula kali kakhanda. Kumapeto kwa nthawi. Mufuna zizindikiro zanji. Ena mpaka napano simukhulupirirabe. Mufuna zizindikiro zanji kuti mudziwe kuti Yesu akubwera. Zafika pa wesi. Ana opangidwa. Kamwana kameneko kadzakhala chibandubandu. Kadzakhala kovuta kwambiri. Kadzakhala kankhondo. Kokhala ndi ura m'manja. Tili kumapeto a nthawi. Chidziwiso chakula. Chidziwiso chakwera kwambiri. Masiku tili nawo ano. Believe tisiyane pamenepa. Ndinako kutsimikizika mtima kuti tadalitsika. Talimbikitsika m'buku la Danieli. Sitili chimodzimodzi. Zambiri Mulungu waulula. Buku lodzadza ni minofu. Yodzadza ndi zotsekemera. Pena kubaya kwambiri. Pena pankumamva. Amen. Buku la Danieli. Ambuye alemekezeke.
Lole ni biliva kuti mawa tikuyamba kusanthula buku lija la Yohane. Chifukwa nthawi tikupita ku Easter. Ndifuna kuti tiyikoke tichita kungotenga minofu kuti kamafika mu Easter tikhalenso tili kumapeto kwa buku la Yohane. Buku labwino kwambiri, buku lozuna kwambiri. Nimamkonda Yohane kwambiri. Chifukwa ninji ndi amene adalemba buku la chivumbulutso, ndeti muyambire kumunsiku kodi adalemba dzotani Yohane. Kodi Yohane amene ndi uri mawa mundilondole. Tipemphere. Atate mu dzina la Yesu, mwatilankhula zochuluka mbuku ili, mwatichenjeza Jehova mbuku ili, mwanena zimene fetenera kukhala mbuku ili. Ngati Ayuda tiyende bwanji mavumbulusa mbuku ili, ngati Ayuda tingadziwe bwanji nthawi yatha mavumbulusa mbuku ili, dzakuyipa kwa mafumu mwadzinena mbuku ili. Atate mdzina la Yesu ndikupemphera chifukwa cha mwana wanuyo, nthandizeni kuti ayizindikire nyengo. Mwana wanuyo akudusa mu nyengo za paniki, mwana wanuyo sakudzimvesesa, ampondereza kwambiri. Yesu ndikupemphera nthandizeni mwana wanuyo, imanayeni chitanayeni, uyo akudwala mchiritseni, chito sikupezeka mpatseni, banja sakupeza mpatseni. Ndikupemphera mu dzina la Yesu chatsopano chichitike pa mwana wanuyo. Mpambanitseni, ndalitseni, imanayeni, dzizindikiritseni kuti inu ndi Yawe. M'dzina la Yesu tapemphera. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.